Buix daaih taux youz dorngx, nangh nyei louv dorngx. Miuc-daaih naaic zoix lorz Taiv Ziouv guoqv lorz jiem loz ninh maaih wuonx lorz duqv faang o buang o. Daaih taux meih, meih ziouc duqv faang aeqv, wuic o. Laengz loz zingh meih guoqv lorz zipv miuc o daaih loz. Meih guoqv mbenc liepc maaih la'yiuc wuic o. Oix mongc miuc daanh daaih hoc ziouc cen o, cen naaic. Dorh ziex mbenc ziouc nyanc naaic liepc duqv nyanc wuic o. Koi duqv louv wuic dorngx kanh zuangx o cien o. Laengz zingh meih duqv buangh gorx-youz doic lorz, gapv jienv fiem loz jeiv daaih hoc ziouc. Laengz zingh meih duqv buangh zuangx cien ceix lorz, yaac waac hlaax loz nyienc naaic zoih hlaax o ziouc. Ziex bung naaic gorx-youz duqv faang aeqv, wuic o. A'hneiv duqv naaic buangh yie zuangx o nyienc o. Ziex guoqv mbenc yiuh cien naaic nzoih faang yie wuic lorz, nzoih wuic faang loz buangh jienv hei o jiex o. Da'yietv mbenc laengz zingh aqv taux daaih guoqv lorz, da'nyeic laengz loz zingh aqv duqv wuic o buangh o. Daaih taux mbenc meih ziouc njien-youh guoqv lorz, duqv kangv zeiz ziouc dingc fiem yaac o nqaai o. Cen o, cen naaic, buangh gitv mbenc yiuh nyanc naaic 12 fingx lorz, taux liuz zeiz sienx naaic ninh yietc zuangx duqv baengh o orn o. Binv mbuo mbenc meih ciev naaic nzoih liuz ei lorz, nzoih loz jaax liuz ei lorz hlo faang o buangh o. zuqv meih mbuo nyei mienh lui-houx daaih naaiv. Aengx laengz zingh ndau wuov nyei uncle Zaih Daqv. Ninh actually dedicated and created this music to go with this fashion show. So thank you, Zaih Daqv, for the music. And I want to thank all of these beautiful boys and girls, teenagers. Iu-Mien Festival, Sacramento, California, United States, March 23rd, 2024. Go like in the front. I was gonna ask, can we try airdropping? Yeah. So give it up to Miss Lala Celine. Hello. Hello. Ov, jangx. Se yangh yietc zungv Iu-Mienh, ziex norm saeng, ziex norm latv, ziex norm mungv, caux jienv Janx yaac maaih. Ok, nzengc muotc naaiv. Order number 572, please. 572 to go here. Deix gauh maaih mienh zuqv lui-houx. Maaih lui-houx. Yeah, I was gonna say. This one's cute. Yeah, maybe